Tapos akong anak, oy, good morning anak. Happy Saturday anak. Say good morning to your viewers anak. Say good morning and happy Saturday, happy weekend. Say good morning anak ko. Jesus, pagkagwapo ni mo anak oy. Pagkagwapo. Nga nung na nahimutang akong anak gabi eh. Pagtaod-taod na hinanok. Ako po anak. O anak. Bless lang mama anak bi. Taga Santo. Kaloyan ng bata sa Ginoo kung pinangga ang Mama Lisa nga buotan kay akong anak nga pinangga kasta na ni Mama Lisa gyud. Grabe jud ni kabuotan sa akong anak nga pinangga. Oy, nanghingo mas ilong oy. Please mama again. Taga Santo. Pan Francisco no anak. Init ko no anak. O, paninit ko no anak. Pagkagwapo ni mo anak oy. Say good morning to your viewers na hello guys, good morning, happy weekend. Uy, uy, uy. Wala kay namuknak, nagkatol naman ko anak. Na guys, happy weekend guys. Salamat sa Diyos na anay signal guys, makalive na sa Mama Lisa guys. Kay wag mi ikapalit og bugas guys, og tambal guys. Tinuod gid na guys, nawag tang ang signal gahapon guys. Natong usang adlaw di ay guys, wag signal guys, zero guys oy. Say good morning iho. Magpasalamat ang bibi. Sa Lord God Jesus Christ, Mama Mary, Senior Santinyo, magpasalamat ang bata nga gwapo ni Mama Lisa. Grabe kabuotan ni akong anak nga papi. Pinangga kay Mama Lisa gyud. Bless again. Taga Santo. Kagwapo ni mo na ko. Say good morning, vi. Oh, lagi lablas Mama Lisa. Oy. Mama Lisa, pagkanaan ako paan, Mama Lisa. Sige na, Mama Lisa. Naghuwat ko, Mama Lisa. Mama Lisa, paan, Mama Lisa. Pagkanaan ako, Mama Lisa. Ingon ni Papi, Mama Lisa. Mama Lisa, sige na, Mama Lisa. Pagkanaan ako, Mama. Igutom na si Papi, Mama Lisa. Kaya wag ni kaon si Papi. Buwad ang sudan. Nakauyon, dekas buwad na. Nikaon man ka anak. Sakit kay tunok na kus buwad anak o, nara anak o. Natunok is buwad anak. Grabe tunokas buwad anak kung saon ka pagkuhaan ni anak. Grabe maging tunokaan ni anak. Pagkumot na kus buwad anak. Naginitunok anak kay sakit kayo anak. Naginitunok sa buwad anak. Tunok na lang tas buwad ani anak. Mo gini ako anak oy. Isimhot nimo akong paa anak, halagi lab ko sa kong anak. Lab Mama Lisa, pinangga ni Mama Lisa, ang akong anak nga gwapo. Grabe ka pinangga ni Mama Lisa. Say good morning iho. Hala oy niliwag. Niliwag ang bata. Sakit kay kung tunok lagi anak o. Klaro kay kuan anak o. Nagpuwagid anak. Klaro kay anak oy. Yan. Thank you for always watching guys. Happy Saturday. So good morning. Ayan, kagigising lang po namin ni Papi guys. Ayan, mayroon na nagpa-music ngayong umaga. So happy weekend. Thank you for always watching our videos ni Papi. So ito lang po muna ang update ni Papi guys kasi mayroon pong nagpa-music. Thank you for watching. Happy blessed Saturday. Have a pleasant Saturday to all of us. Ayan, shout out everyone. Like and share lang po kayo dyan sa aming mga videos ni Papi. Thank you for watching. Happy Saturday.